Ramchung ramleng i a ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel lunglawm in kan in don hna. September ni 19 zanlei thawngchimnak kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu. KNU Ṭemaha nga ramchung i ni 15 chung kahdohnak ah ralhrang lei in ralbawi telh in minung 50 leng an thi. Kalewa peng Masing khua palek sakhan kah a tong. Sakhan hmu fapa telh in panga an thi. Kalaymyo ah Pyusawṭhi Win Mawng le a nupi hna cu myopiah piohcia phu hna nih an fimtawl hna. September ni 18 nikhat chung Kawlram hmunkip kahdohnak ah sac ralkap a thimi cazin telh in a dang ram chung i a cangmi kahdohnak thawng he pehtlai in thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Kalaymyo ah Pyusawṭhi Win Mawng le a nupi hna cu myopiah piohcia phu hna nih an fimtawl hna. Kalaymyo nichuahlei Aung Mingkala sang ah a ummi Pyusawṭhi Win Mawng cu September ni 17 zanlei suimilam 5 hrawngah a umnak inn ah luhhnawh in a lu ah an khah caah a thi colh. A nupi nih a kan leh ve caah a phei ah kan kah ve i cu hliamhma cun September ni 18 zinglei suimilam 7 ah a thi ve tiah Phunik nupiah piohcia phu hna nih cun an thanh. Hiti kahdohnak a tongmi Win Mawng hi Pyusawṭhi a si hlan ah ralkap sin thawng petu dalan a si tiah a min a rak thangmi a si i uknak duhlo ruangah duhlonak a langhtermi mino pawl zong tampi a rak tlaihpitu a si lengah Facebook cungah live thlah in PDF pawl a rak zuamcawhtu Senli i a hnuzul zong a si. Senlin zong hi a luancia July thla ah khan a nupi he lakphak tidawr i an ṭhut lioah an rak kahthah ve cang tiah theih a si. KNU Ṭemaha nga ram chung i ni 15 chung kahdohnak ah ralhrang lei in ralbawi telh in minung 50 leng an thi. KNU Ṭemaha nga ram chung Mudo Phapun pengkomh chungah September nikhat in ni 15 kar ni 15 chung kahdohnak ah sac lei in ralbawi hna telh in ralkap 51 an thi tiah Mudo thawngzamh nih cun a langhter. Hi ni, hi ni 15 chung kahdohnak ah hin sac ralkap, sac kuttang BGF le Kayin miphun humhimtu phu KNLA karlak ah voi 60 le voi riat tiang kahdohnak a chuak i sac lei in ṭekhuai hmu pahnih, buci pakhat telh in ralkap 51 an thi i ṭayim hmu pakhat, duh ṭayim hmu pahnih telh in ralkap 31 tiang hliam an tuar i KNU ṭemaha nga lei in ralkap pakhat a nunnak a liam ve i ralkap 11 nih hliam an tuar ve tiah KNU ṭemaha nga nih phungning tein cathanh an chuah. Sac ralkap le BGF phu hna nih hin mipi umnak khua lei ah le lei hna ah hriamngan 32 an kah tiah Mudo thawngzamh nih cun a langhter ve. Pale khua chung i a ummi Palek sakhan le ṭhuai-auh zung hna cu PDF phu 16 fonh in an kah hna caah sac ralkap paruk an thi. Sagaing ramṭhen Pale khua chung i palek sakhan le ṭhuai-auh zung hna cu September ni 17 zanlei sang ah PDF ṭangṭi phu 16 hna nih an kah hna caah ralhrang lei in minung paruk an thi i minung pathum fak taktak an hliam an tuar tiah ṭangṭi phu hna nih cun an chim. Pale palek sakhan le ṭhuai-auh zung cu God of Myang People Defense Force, Pale Tayin Ṭih, Pale hrambunh Khayan Tayin Sih, Pale Tayin Hnih, Pale Tayin le Pale Tayin Chau, MPL, Tinghnget Ni, Sui Hin Tang, TKGF, Nakani, Angyami, PCM, Angyadong, Khanle, Ever Freedom, MVRF, Pakhuku Tayin Chau, Skapio Chetaphuai le Pale tualchung hriamtlai phu hna i bawm in tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Kanbalu, Mihtaling kum khua ah sac nih kum nga te lawng a si rihmi Mawng Mitmiat cu an kahthah i pali hliam an tuar. Sagaing Damṭhen Kembalu peng Mihtaling kung khua ah sac ralhrang hna nih September ni 17 zinglei suimilam 7 le minute 52 ah hriamngan in an kah hna caah kum nga te lawng a si rihmi Maung Myint Myat cu a nunnak a liam i a dang minung pali zong hliam an tuar ve tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Magway ramṭhen Myaung peng Nawngyua khuate ah September ni 7 zinglei suimilam 7 hrawngah Duinmah le Hninsikan khua karlak ah ralhrang hna nih a ruang um loin an kah thah i a ruak cu mei in an khangh. Cu pinah Magway ramṭhen chung i Pyusawṭhi hna nih Pakhuku i thir zuarmi nu pahnih hna cu an kah thah hna i an ruak cu mei in an rak khangh tiah Myaing peng chung mipi humhimtu phu nih cun an chim. Hriamngan kuan nih tlak ruangah Loikaw khuami pahnih an nunnak a liam i pali hliam an tuar. Kaya ramṭhen Loikaw peng Padange khua pawngah hriamnam ngankuan a tlak caah khuami nu pakhat le pa pakhat an nunnak a liam i minung pali hliam an tuar ve tiah theih a si. A thimi hna hi an ṭang le an lu hna ah hliam an tuar i an nunnak a liam hi a si. September ni 18 ah kan vui hna tiah mi bawmchantu pakhat nih cun a chim. Hi hriam ngankuan hi nichuahlei in a rami ti a si ti cu a fiang i Zei phu nih kahmi a si ti tu a fiang lo. September ni 17 zinglei thawk khan sac ralkap le Karenni mipi humhimtu ralkap KNDF karlak ah hin kahdohnak a chuak i KNDF lei in pakhat a nunnak a liam i sac lei in pathum an thi tiah KNDF nih cun a thanh. Hramhram in uknak lak a si hnu in September ni 14 tiangah Karenni tualchungmi 267 in nunnak a liam cang i minung tinghnih le thonghnih le za le 15 leng nih inn le lo an chuahtak cang tiah mi bawmchantu phu phu khat nih cun September ni 15 ah khan cathanh an chuah. Kumkhat chungah Myaih pengkomh chungah kahdohnak voi 40 leng a chuak, ralhrang 200 leng an thi. Taningtari ramṭhen Myaih District chung tualchung mi hriamtlai in dothlennak kan tuah thawk in kumkhat chungah kahdohnak voi 40 le voikhat a chuak i ralhrang 200 kan thah khawh hna tiah mipi humhimtu phu Myaih Khayan Tayin ṭih hna nih cathanh an chuah hi a si. NUG nih D-Day a thanh ni 2021 September ni 7 thawk in tlangcung hriamtlai phu EAO, Pahkhahpha le LDF hna he i fonh in kahdohnak kan tuah hi a si i ralkap 206 kan thah hna i 257 kan hliamh hna tiah an cathanh chungah an langhter. Hiti kahdohnak kan tuah tawn ahhin Hriamnam lei kan chambau deuh caah kahdohnak ahcun tam kan that kho hna lo nain bomb in tam ngai kan thah khawh hna nak hi a si i kanmah tualchung hriamtlai lei in minung pariat nih ram le miphun ca an nunnak an pek ve i minung 13 hna nih hliam an tuar ve tiah Ngaih Khayan Tayin ṭih in rian ngeitu pakhat nih cun a chim. Kalewa peng Masing khua palek sakhan kah a tong sakhan hmu fapa tel in panga an thi. Sagaing ramṭhen Kalewa peng Masing Sampiah khua palek check gate sakhan cu September ni 18 zinglei nazi 5 hrawng ah kah a tong i sakhan hmu fapa tel in palek panga an thi tiah khuami sinin theih a si. Hiti an luhhnawh hna i an kah hna hi zinglei suimilam 5 in an thawk i 8 tiang hrawng an i kap. Khua chung lei ah nam in sawhnak case a um i cuka ah a tam deuh an kal lio sakhan chungmi an tlawm lio te ah an va kah hna i an sakhan zong mei in an duah ta pinah an hriamnam cheukhat zong an kalpi tiah khuami pakhat nih cun BBC ah a chim hi a si. Hi kahdohnak a tuahtu PDF Kale tiah theih a si nain fehternak tuah khawh a si rih lo i ralkap le palek thazaang tam an i chap caah nauno a ngeimi le nu pawl hna cu a himnak lei ah an zaam cang hna. Khua chungah chekhlainak fak ngai in an tuah cuahmah tiah khuami hna nih cun an chim hi a si. Lin Yung Myo Piah Pioh Cia phu hna nih mission kan thawk cang tiah thawng an thanh. Li Yung Myo Piah Pio Cia Phu Naypyidaw hna nih mission kan thok cang lai caah mipi hna nih 2022 September ni 19 thok in sac ralhrang phu hna he siseh, amah he rian a ṭuanṭimi dalan pawl hna he siseh, naihniam tein nan um lonak lai kan in nawl hna tiah cathanh an chuah hi a si. Tuluk ram ah COVID-19 quarantine center bus motor aa leh caah minung 27 an thi. Tuluk ram i nitlak thlanglei ah COVID-19 quarantine center lei ah a kal cuahmahmi motor pakhat cu September ni 18 zanlei suimilam 2 le minute 40 hrawngah COVID-19 a ngei tiah zumhmi minung 47 hna cu quarantine center lei ah an kalpi hna lioah aa lehsual caah minung 27 an thi tiah theih a si. Kuncu peng chungah hin a luancia nihnih chungah COVID zawtnak hrik aa chawnhmi hi minung 900 leng an si i khualipi Guiyang khua ah a luancia September thlathawk hrawng ah khan lockdown an rak chiah tiah theih a si. September ni 18 Kawlram chung hmunkip kahdohnak ah sac lei in a thimi hi 44 an si tiah Yangon Khatib Media nih a langhter. A thimi hna hi Shan ramṭhen Mumei inn pathum, Sikain ramṭhen Kalewa peng chungin pali, Sikain ramṭhen Pale inn paruk, Sikain ramṭhen Kanbalu inn pariat, Sikain ramṭhen Ayadaw inn panga, Sikain ramṭhen Khin U inn pathum, Sikain ramṭhen Chawng U inn pasarih, Pakhu ramṭhen Natali inn pasarih, Magway ramṭhen Paoh peng chungin pakhat an si i a thimi hi an zate 44 an si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.